Den un entrevista ku Futbol Internacional, Frank Rijkaard a deklará, Mi ta gradesido na tur loke mi a logra den futbòl. Awor mi tin otro kos pa hasi, entre otro, sinta wak futbòl i diskutí despues di wega. Pero pa bolbe tuma trabou di entrenador, lubidá. Ta basta. I karate tambe ta tin kompetensia pa selebrashon di himno i bandera. Den Compleho Deportivo Frans Figaroa a tuma lugar competencia di karate organisa pa Rayo Bokai Karate unda cu diferente scol di karate di Aruba a participa. Nos ta organisando esaki pa tene pa tene mucha busy anto tambe pa pa wak e Panamericano cu ta biniendo na Peru. Awor nos tin un training na Chile dia di ocho de juni anto nos ta bay pa Pa lanta un tiki mas e kondishon i e téknika di e muchanan. Obviamente bai prepará pa kualifikashon pa Panamerikano òf ta kon ta? Sí, esei ta e idea. E idea ta pa nos ta wak e Panamerikano. Esei ta e punto prinsipal. Dios ke, danki Dios tur kos ta bayendo bon. Dentro de un luna nos tin otro campeonato, dentro de dos luna nos tin otro mas, anto nos ta preparando e muchanan pa bai. Bo den ki edad lo bai saca esnan cu lo cualifica pa Panamericano? Panamericano ta cuminsa de 12 aña pa riba, pero nos ta preparando nos mucha de cinco, cuatro, seis aña pasobra bo sa que tur mucha ta bai despues de 15 aña pa Holanda, anto nos nos ta probando di di tin un team di ocho aña bon prepara. Pa ora ta yega 12 aña e ta bira mas bon. E plan ta si pa tur luna tin un competencia, pasobra esei tin biaha ta haci falta, no? Si, si, di berdad si, pa e muchanan e ta haci falta hopi competencia y e ta un cos cu ta ta duna seguridad pa e muchanan tambe. E no ta worry si ta perde ta gana, sino ta un cos pa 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 subi su animo, pa subi su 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 tecnica. Y e ta mira si ta perde e ta sigui mas adelante, si ta gana ta sigui mas adelante ainda. Traha mas duro. Si.